วิธีเปิดบัญชีเทรด Forex ผ่านโบรกเกอร์ KBB. Tam sim no broker KBB nws kuj yog lub broker muaj ความน่าสนใจ heev li yom. Vim tias nyob rau hauv no ces peb สามารถฝากถอนขั้นต่ำ ces yog 10 dollar na, raws li 200,000 kib yom, tsis hais peb yuav muaj งบ ntau งบ tsawg los peb สามารถเข้าถึงการเทรด ได้ na. Nyob rau hauv no ces peb สามารถฝากถอนเป็นเงินกีบ yom, เงิน dollar na, ผ่านธนาคารการค้า ได้ na yom. Thiab ib qho ces peb สามารถฝากถอนเป็นเหรียญ USDT ได้ na, los tias ผ่าน Binance ได้ na yom, yog tias nws muaj cov เครือข่าย blockchain uas nws sib เชื่อมต่อกัน ได้ na. สำหรับการเปิดบัญชีเทรด Forex ผ่านโบรกเกอร์ KBB no ces nws ง่ายๆ xwb na. Ua ntej tshaj plaws no ces peb tau muaj tus link ntawm no ntej tso peb thiaj สามารถ mus สมัคร ได้ na yom. Yog tias leej twg tsis tau muaj tus link ntawm no los สามารถ sau ntawv tuaj hauv kuv ทาง Facebook na, los tias ทางเบอร์โทรหน้า profile nyob tom TikTok ได้ na yom. Ua ntej tshaj plaws ces peb tau เข้า tus link ntawm no mus na, เพื่อ tias peb yuav mus เปิดบัญชีเทรด na yom. Thaum peb los txog qhov no na yom, kab xub thawj saum no ces peb yuav เลือกไปเป็นประเทศลาว na. ต่อไป na, สำหรับ kab thib ob hauv no na yom, nws kuj yog tus Gmail uas peb yuav siv los เปิดบัญชี na. สำหรับ tus Gmail ที่ peb yuav siv เข้า los เปิดบัญชี na yom, nws ต้องเป็น tus Gmail tias nws สมบูรณ์ na. Thiab ib qho ces nws yog tus Gmail uas peb siv tas li na yom. Vim tias การเปิดบัญชี no ces peb สามารถเปิด tau ib thib xwb na. ต่อไป ces kuv los taus thib kab xiv xiaus no na, hab hauv no yom, kom lawv xa laj tuaj tom Gmail na. Yog หลังจาก ntawd ces kuv yuav tawm mus เข้า tom lub app Gmail na yom. Ok, ntawm no na yom, yog cov lej na los cov laj has no lawv xa tuaj ces kuv yuav tawm เข้าไป na yom. Thaum los txog qhov no ces kuv kuj yuav muab plaub tus lej na yom mus sau rau tom qhov tas tas tom na. Kuv kuj yuav muab plaub tus lej ntawd na los sau cia qhov ntawm no na yom, qhov no mas yog laj has ยืนยัน no. หลังจาก ntawd ces peb los saib hauv qab no na, nws yuav muaj ob lub เครื่องหมาย box สี่เหลี่ยม yom, ces peb taus rau kom nws เครื่องหมายติ๊ก li no na. ต่อไป ces peb los taus thib kab xiv xiaus hauv no na. Qhov no no ces nws txog ขั้นตอนการสร้างรหัสผ่านเข้า hauv lub app KBB yom, los tias broker KBB no na. สำหรับการ sau รหัส no na yom, yog tias leej twg tsis nkag siab los สามารถใช้ qhov no เป็นตัวอย่าง ได้ yom na. Thiab การ sau รหัส no ces peb tau muaj yim tus อักษร yim mus na yom, tau muaj tus อักษรภาษาอังกฤษ los ภาษา Mi yom. Thiab qhov ces peb tau muaj ตัวเลข เข้า los na, peb thiaj สามารถ สร้าง tus รหัสผ่าน no ได้ na yom. ต่อไป na, kab thib ob hauv no na yom, peb kuj rov qab los sau tus รหัสผ่าน thib ntxiv na, sau kom nws khwv li yam qhov thib saud na yom, qhov peb สร้าง tus รหัส saud. หลังจาก ntawd ces peb yuav los taus thib kab xiv xiaus hauv qab no na, สำเร็จ yom, เพื่อ yuav ไปขั้นตอนต่อไป na. Thaum nws los tshwm li no yom, txhais tau tias peb ได้เปิดบัญชีสำเร็จ lawm na. Tab sis ขั้นตอนต่อไป ces peb tau ไปยืนยันตัวตน nyob rau hauv no ntej tso yom, peb thiaj สามารถเปิดบัญชีเทรด ได้ na. Thiab ib qho ces peb thiaj สามารถฝาก thiab ถอน nyob rau hauv no ได้เป็นปกติ na yom. สำหรับการยืนยันตัวตน nyob rau hauv no na yom, peb los taus thib kab xiv duab hauv qab no na, เริ่มต้นใช้งาน yom. Qhov ntawm no ces nws yog การ tias peb mus ยืนยันตัวตน nyob rau hauv no lawm na, peb taus เข้าไป na yom. Thaum nws los tshwm li no na yom, kab xub thawj saum no mas nws yog tus Gmail uas peb siv los เปิดบัญชี na. สำหรับ kab thib ob hauv no na yom, peb kuj yuav sau peb tus เบอร์ Stone rau na. Ces สำหรับ tus เบอร์ Stone no yom, nws tau yog tus เบอร์ koj siv เป็นปกติ na. Vim tias nyob rau hauv no ces ib tug เบอร์ Stone no nws สามารถสมัคร tau ib thib xwb na yom. ต่อไป na, peb kuj yuav los เติม cov ข้อมูล rau cov hauv qab ntawm no na yom. Qhov thib ib hauv no ne nws สถานะการจ้างงาน na yom, qhov no ces peb kuj yuav taus เข้าไป. สำหรับ qhov ntawm no na yom, kuv kuj yuav เลือกเป็นประกอบอาชีพอิสระ na. ต่อไป ne, kab thib ob hauv no na yom, รายได้ประจำปี na. Qhov ntawm no ces kuv kuj yuav เลือกไปที่ 0 หา 50,000 dollar na yom. Ces สำหรับ kab thib peb hauv no ne, qhov hauv no na yom, kuv kuj yuav taus เข้าไป เลือก ib yam thiab na. Kuv kuj yuav ใส่ไปที่ 0 หา 50,000 dollar ib yam na. สำหรับ qhov ต่อไป ne yom, nyob rau hauv no ces kuv kuj yuav taus tias ไปที่ทั้งหมดนั้น na. Qhov no mas nws yog tias ความเสี่ยง uas seb peb เข้า los trade no peb nyob ความเสี่ยง puas laib ne yom. Ces ต่อไป ne, qhov kawg nkaus hauv no yom, kuv kuj yuav taus mus rau tias ใช่ na. Yog kab thib saum no ne yom. หลังจาก peb los เติม cov ข้อมูล no tas na, ces peb yuav los taus thib kab xiv duab hauv qab no ne yom, ต่อไป na. Thaum peb เข้า los tshwm li no na yom, peb los saib qhov no no na. Qhov thib ib saum no mas ที่อยู่อาศัย na yom, peb tau pauv kom nws เป็นประเทศลาว li no. ต่อไป na, peb los saib kab thib ob hauv no na yom, nws kuj yog ขั้นตอน tias peb yuav siv peb cov เอกสาร เข้า los ยืนยันตัวตน nyob rau hauv no na. Ces peb taus เข้า mus เลือกเอกสาร na. สำหรับ nyob rau hauv no ces nws kuj yuav muaj ntau ntau เอกสาร nyob rau hauv no na yom. Qhov thib ib na nws kuj yog บัตรประจำตัว yom, qhov thib ob ces nws kuj yog passport na los tias หนังสือเดินทาง na yom. Qhov thib peb ne nws kuj yog ใบพักเสา na, qhov thib plaub yom nws kuj yog ใบอนุญาต na los tias ใบขับขี่ na na. Ces xam rau kuv no kuv kuj siv passport yom, qhov no yan tus tus na, ces kuv yuav tau qhov pais na yom, ces kuv กดยืนยัน na. Tau pais ne nws kuj yuav txog ขั้นตอน na peb thaij peb qhov เอกสาร rau ntawm no na yom, ces peb tau qhov ntawm no na upload. Thaum los txog qhov no ces peb tau tias ถ่ายรูปภาพ na. Xam rau peb cov เอกสาร hais tias peb yuav siv qhov los yan tus tus nyob rau hauv no na yom. เวลา peb thaij no ces peb tau thaij kom nws ceeb thiab kom nws ชัดเจน na. Yog tias peb thaij nws tsis ua nkauj na thiab nws tsis pom tseeb yom, เวลา peb upload mus lawm yom, tias peb ยืนยัน mus lawm no mas โอกาสที่ peb yuav ยืนยันพลาด no mas nws nyuaj na. Lees tsaj peb upload peb cov เอกสาร tas rau ntawm no na yom, ces peb swb nqis los hauv no na. Qhov ntawm no ces nws kuj yuav txog ขั้นตอน na peb yuav los เติม peb cov ข้อมูล rau na yom. Ces xam rau cov ข้อมูล na peb yuav sau ntawm no mas peb tau sau เป็นภาษาอังกฤษ na yom. Peb los เริ่มจาก qhov thib saum no na, nws yog peb lub npe thiab peb lub นามสกุล na yom. Xam rau lub npe no ces peb yuav sau เป็นภาษาอังกฤษ na. Xam rau lub npe no peb tau sau kom nws ถูกต้อง raws li peb daim เอกสาร peb siv ยืนยัน nyob rau hauv no yom, los tias kom nws ถูกต้อง raws li peb lub npe บัญชีธนาคาร na. Yog tias peb lub npe nyob rau hauv no nws tsis ถูกต้อง raws li peb lub npe nyob hauv บัญชีธนาคาร na yom, เวลา peb mus ฝาก thiab ถอน no ces peb tsis สามารถฝาก thiab ถอน laib na, vim tias lub npe nws tsis sib ถูกต้อง ces tsis สามารถฝากถอน laib na yom. Tau pais na peb kuj yuav los เลือกเพศ nyob rau hauv no na yom, peb tau qhov pais na. Qhov ntawm no ces yog tias koj yog เพศหญิง ces koj tau เพศหญิง na, yog koj yog ผู้ชาย ces koj tau เพศชาย na yom. Tab sis qhov no ces kuv tau เป็นตัวอย่าง rau peb saib xwb na. Tau pais na peb los tau thib kab hauv no na yom, qhov ntawm no mas nws yog หมายเลขหนังสือเดินทาง na yom. Qhov ntawm no ces kuv siv passport los ยืนยัน na, ces kuv yuav sau ตัวเลข nyob rau hauv daim passport hauv los ยืนยัน rau na yom. Yog leej twg tsis nkag siab los สามารถ saib qhov no เป็นตัวอย่าง los laib yom na. Tau pais na peb yuav los เลือกวันเดือนปีเกิด na yom. สำหรับการเลือกวันเดือนปีเกิด no ces peb tau laib เลือก kom nws ถูกต้อง raws li peb cov เอกสาร no peb siv los ยืนยัน tus tus nyob rau hauv no na nws thiaj laib na yom. สำหรับ qhov nws muaj lub เครื่องหมาย no mas nws yog เลือกเดือน na. Yog tias nws muaj lub เครื่องหมาย saum no yom, nws kuj yog เลือกปี na. Ces peb tau laib เลือก kom nws ถูกต้อง raws li peb cov เอกสาร na yom uas peb siv los ยืนยัน tus tus nyob rau hauv no na. Tau pais na peb yuav los sau kab nkaus puag hauv no na yom. Qhov ntawm no ces lawv kuj yuav noog txog tias peb yug nyob teb chaws twg na los tias yug nyob qhov twg na yom. Yog tias koj yug nyob nram Vias ces koj kuj sau Vias na, yog koj yog neeg nyob Xeev Khuam los kuj yuav sau Xeev Khuam rau na yom. Tab sis สำหรับ ntawm no ces kuv yuav sau Huam Phas rau na, kom nws ถูกต้อง raws li daim เอกสาร no kuv siv los ยืนยัน tus tus nyob rau hauv no na yom. Lees tsaj ntawd ces peb los tau thib kab xis dub no na. Thaum nws los tshis na yom, nws kuj yuav hais kom peb los เปิดบัญชี nyob rau hauv no na. Tab sis สำหรับ การเปิดบัญชี no ces kuv yuav qhia ละเอียด thiab kom nws ชัดเจน nyob rau daim คลิป tau pais na. Tab sis nws tshis no ces peb tau laib เปิดบัญชี pais na yom. Ces สำหรับ cov ข้อมูล no ces peb yuav au raws li no khwv kiag li no na. Ces peb tau laib los สร้างรหัสผ่านบัญชี nyob rau hauv no. สำหรับ qhov no mas nws yog tus บัญชี xwb yom, tus รหัสผ่านบัญชี xwb na. การสร้างรหัสผ่าน yog leej twg tsis nkag siab los สามารถ saib qhov no เป็นตัวอย่าง laib yom thiab na. Lees tsaj peb สร้างบัญชีสำเร็จ no na yom, ces peb los tau thib peb khob hauv qab no na, peb lub box xis dawb dawb no na yom, tiv kom nws เครื่องหมาย xiv xiv li no. Ces tau pais na peb los tau thib kab xis dub dub hauv no yom, สำเร็จ. Thaum nws los tshis no ces peb tos li 5 vib na kom nws mus tshwm ขั้นตอน tau pais na yom. Thaum nws txog qhov no na yom, nws laib sau tawm no tias tam sim no peb cov ข้อมูล no mas nws tab tom nyob rau ช่วงเวลา nws tab tom ตรวจสอบ na. Ces qhov no ces peb tau laib seb ntev tos na yom, อาจจะ tos li 18 นาที ham 30 นาที ntawd na. Tau pais ces peb los tau thib หมาย khun saum no. Thaum peb pom tias nws เครื่องหมายติ๊ก li no yom, txhais tau tias peb laib ยืนยันตัวตนผ่าน lawm yom. Ces tau pais na peb kuj yuav tawm mus qhaub tau lub app KVB yom, seb peb สมัครผ่าน lawm na peb mus qhaub pom laib na. Ntawm no ces nws yog lub app KVB na, yog tias leej twg tsis tau muaj los สามารถ pais download tom Google Play Store yom, thiab tom App Store laib yom thiab na. Ua ntej tshaj plaws ces peb tau qhaub mus ntawm lub broker KVB no yom, tau qhaub pais na. Thaum nws tshis no ces peb los tau thib tias เข้าสู่ระบบ na. Los txog qhov no na yom, peb los sau tus Gmail nyob rau kab thib saum no. สำหรับ ntawm no mas yog tus Gmail tag tag peb siv los เปิดบัญชี ne yom. Tau pais na, kab thib hauv no peb yuav los sau tus รหัสผ่าน qhaub app los tias qhaub broker KVB rau ne yom, yog tus Gmail tag tag thaum peb สมัคร ces peb สร้าง rau na. หลังจาก ntawd ces peb tau เข้าสู่ระบบ na. Thaum nws tshis no ne yom, Ntawm no mas nws yog naj taj ntawm broker KVB na. Ces peb los taus thij profile yom, hu tus neeg puag hauv qab hauv no na. Nws yog cov muaj tsib kab nyob puag hauv qab hauv no na yom. Thaum peb pom li no yom, txhais tau tias peb dai pawj npas xis thiabยืนยันตัวตน phaj lawm na. Ces peb mus taus thij teeb qhaj saum no na. Tau pais na, peb yuav los taus thij kab hauv no na yom, มือถือ hauv no na, phwj tias kom peb yuav pais ยืนยัน peb tus npawb xov tooj nyob rau hauv no yom, phwj kom nws สร้างความปลอดภัย rau peb na. Thaum nws los tshwm no yom, peb los taus thij kab xis dawb dawb hauv no na, tau pais yom, phwj kom lawv xa qhov qhuam tuaj tom peb tus Gmail ua ntej tso na. Las caj ntawd ces peb tawm mus qhaub tom Gmail na. Ntawm no ne yom, nws yog tus lej lawv xa tuaj na, ces peb tau qhaub pais ne yom. Tau pais na, peb yuav los muab plaub tus lej ntawm no na mus sau cia tom broker KV ntawm tod ne yom, qhov tas tas peb yuav twm rau na. Thaum nws txog qhov no ces peb taus kab xis dawb dawb hauv no na, ยืนยัน rau ne yom, phwj tias kom lawv xa qhov qhuam los tuaj tom peb tus npawb xov tooj na. Las caj ntawd ces peb tawm mus qhaub tus lub app los xa qhov qhuam nyob tom xov tooj na, lawv xa tus lej tuaj tom tod lawm yom, ces peb yuav mus muab plaub tus lej tom tod los vas rau na. Peb tawm qhaub pais na. Ntawm no ces lawv xa tus lej tuaj ne yom, ces peb yuav muab plaub tus lej ntawm no mus sau cia tom lub app KVB na, los tom lub broker KVB ne yom. Thaum nws tshwm li no yom, txhais tau tias peb dai ยืนยัน peb tus npawb xov tooj nyob rau hauv no lawm na. Tau pais ces peb los taus kab teeb qhaj puag saum no na. สำหรับการเปิดบัญชี เทียบวิธียืนยันตัวตน nyob rau hauv broker KVB ne yom, ces nws สำเร็จ li no lawm xwb na. Tau pais ces peb tau lawv pais เปิดบัญชี ne yom, ces las caj ntawd ces peb yuav muab บัญชี pais เชื่อมต่อ Meta 5 na. Tab sis สำหรับการเปิดบัญชี เทียบวิธีเอาบัญชีไปเชื่อม nyob tom Meta 5 ne yom, yuav muab qhia rau daim clip tau pais na.